Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muko tobat ampunan pado Allah, maaf kabake angku-angku, usah diagiah baban utang, malinteh kami di nan rapek, mangirai kami di nan rami. Antah tasabuik di nan iyo, antah tabaco di nan bukan, sapanjang tangan bajambokan, manguak buah dalam daun, kami mananti mintak kameh. Dek gamang tangan gumanta, dek rusuah mato tacelang, dalam malembai atah malukuik, talenggang atah masuak dadak, tolong di angku mamiliahkan, jan malu kami dilasuang. Ujuang rundiang kumpulan kato, kami maraso kayakinan, tantu banyak sumbang jo gawa, basuo kilaf jo saseknyo, bauan sipat manusia. Karano kami urang mudo, arih alun bijak pun kurang, dek dorong ati di dalam, dek garok muluik taloncek, badan kacalo indak takana, cilako ka dahan gawa. Mako taradok tutua dengan kato, ereang dengan genjang. Kok indak tapakaikan tampan jo taratik, elo jo kurenah, manembak indak ka alamat, malatiang indak kanai tangkai, tantu tasingguang mamak bakeh naiak, tagisi angku bakeh turun, lah talendo mandeh di janjang, rela jo maaf kami mintak. Walaupun ka Sutan surang limpahan salam tumpuan sambah, tapi nan manjadi ujuik di batin iyolah kabake niniak jo mamak, taruih ka imam dengan katik, lakok sarato cadiak pandai, bundo kanduang samo di dalam. Kok indak tasabuik namo ciek-ciek, taimbau gala surang-surang, ka ganti patok pambilang gala, karelaan sajo pamanuahi. Ujuang parsambahan kapado Sutan Pamenan. Taruihkan. Pihak dek kami ko nan datang, nan sabondong satampuah suruik, eto nan dari Kampuang Baruah, manjalang rumah gadang nangko. Adolah mamikua sarah jo sarayo dari mamak Kari Sampono sarato dengan pangulunyo, ibu bapo jo urang sumando dari sabalah suku Jambak. Untuak maningkek janjang, manampiak bandua, saadok satandiang duduak, manyampaikan ujuik jo mukasuik. Baa nan kini, kok diansua manyabuik nan takana, dimulai rundiang jo bicaro, alah ka dalam adaik Sutan. Alhamdulillah. Adapun kadatangan kami kamari, mambao kato sabulek dari mamak Kari Sampono, nan babuleknyo indak basagi, kok picaknyo indak basuduik. Itulah nan ka kami golongkan ka majilih kini nangko. Yaitu karano pihak di baruah jo di ateh lah maningkek tabiang dengan janji, malah rimbo jo mupakaik, untuak mampasauakan kamanakan kaduo balah pihak, antaro si Linda jo si Ramli. Baa satantangan itu? Karano biaso, kabek di buhuan jan lungga, pasak di tokok nan jan goyah, dimati kato jo ikara. Mako kami kamari pai maantakan tando jo rupo.